Kei te tātāhia e tētahi wepu kura Māori nā whakahē mō nā paearu marautanga mō te motu. Kei te whakamanawa te maru o nā kura-ā-iwi o Aotearoa i nā whāina a nā paearu me nā hua e puta mai ana ki nā tauira Māori. Ko te wā whakanā tēnei mō te kura kaupapa motuhake o Tāwhiao. Heoi he rā mahi mō tōna tumuaki, te tiamana hoki o te maru o nā kura ā-iwi. Ko ēnei momo standards mō te motu whānui. Ka whakawhiwhia te tamaiti ki te kounga o te kairangi, o te excellent, moe tonu atu au, he mana tērā mō te motu. Hei tā Ben Bird, mā nā tauākī marautanga o te motu nā take e taka nei nā tauira Māori e whakaari. He nui te mana o te whānau, o te māmā, o te koro, o te kuia. Kua tata mai ki te kura, kua piri tahi mai ai ki runga i ngā standards e kōrerohia nei. Kei te tautoko te Perehētini o nā Tumuaki Māori i taua whakaaro, engari ko te whakahē, ko te titiro whāiti a nā tauākī ki te tuhituhi, te pānui me te pangarau. Kei te whakahirahira tonu te pānui tērā mahi engari he mahi anō tā te kura, te whakawhanaungatanga ki waenganui i ngā hāpori, ngā whānau, ngā mātua, ngā tamariki, ngā kaimahi me te poari. Kei te pūrangi ināianei nā tatauranga hei titiro mā te marea. Heoi ko te whakahē o wētahi, kahore na tatauranga i te whakaatu tika i te kounga o te tamaiti, ā, he rerekē hoki te whakamātautau a na kura i a rātou tamariki. Ko te āki a Pem Bird, me titiro hoki nā tatauranga ki ētahi atu āhuatanga. E kī ana, ko te ahureatanga, ko te cultural si tērā. Mō mātou, mā mātou, e ai ki a mātou, ērā. E pā ana ki te mātauranga o tēnā iwi taketake, o tēnā iwi taketake. Ko mātou tonu kei te wāhanga i ērā. Kua ngaro tērā āhuatanga, kāre e āta tirohia ki te wairua o te tamaiti, tā rātou ake tirohanga ki te ao whānui, arā te tirohanga Māori. Kāhore nā tatauranga mō nā kura Māori i te whakaaturia i tēnei wā. Hei te tau hou tērā whakarerekētia ai. A kāti kai Te Whanganui-ā-Tara te Minita mō nā Take Mātauranga a Hēkia Parata e whanga mai ana. Hēkia, tēnā koe. Kia ora. He whakapae tāu, ka whai hua ake a Ngāi Māori ki nā paearu mātauranga mō nā kura o te motu. He aha e? Um, he whai hua uh, mō ngā tamariki katoa o te motu. Um, ko tētahi e, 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 e kōrero, uh, ko tāku e kōrero ana ki, ki a Pem me, me Para, um, kāre e, e, e whakawhāiti ēnei, mehemea kei te pirangi ēnei kura, ngā kura katoa, te ripoata ētahi atu āhuatanga, kei te pai tērā, kei a rātou te tikanga mō tērā. Nā, ko tā mātou ka purua ki runga i te um, ipurangi o, o te Tari Mātauranga, ā, ko te hononga ki te ripoata a tēnā, a tēnā o ngā kura. Ā, ko te painga o tēnei kaupapa, ka kite ngā kaiako me ngā whānau ia rā, ia wiki, ia marama me pēhea te haere o te akonga, he pai, kāre i te pai rānei. Kaua i waiho mā te wā ka whakamātautau i runga i te NCEA ka kite tātou kāre i pahure i ngā akonga nei. Nā reira ahau, tino tautoko tēnei kaupapa. Na, ko tāu anō, inā te whāiti o nā paearu, me āta whaka, me āta whakaaroaro ōna whakaputanga, te āhua nei kīhai nā tauākī nei e, e hāngai ki te kaupapa i whakaritea ai. Kāore, ko tērā whakatūpato e pā ana ki tēnei tau anake, nō te mea kāre ngā kura i tuku wā rātou rīpoata, ā, kāre i te ōrite te momo rīpoata. Ā, hoi anō hei tērā tau, ā, kua whakatau kē me, me pēnei te, te rīpoata e tēnā o ngā kura. Hoi anō, ka kite tonu tātou ko tata ki te, ā, 70 paihēneti o ngā tamariki katoa kua eke, engari ko ngā tamatāne e whāia ngā kōtiro, ko ngā Ngāi Māori me ngā whanaunga o Te Moananui-ā-Kiwa, ā, kei muri tonu rātou. Nā reira, He akiaki, he whakahau tērā ki ngā kura katoa te titiro me pēhea te, te whakatikatika, te whakakaha ake tā rātou akonga, ā, whakaakona kia pai te tū a ngā akonga katoa. Na, kai te āta kōrero koe ki nā poari o na kura mō te rautaki kura kotahi ki Ōtautahi, engari kua heipū ake taua rautaki, e, e kore koe e whai i huarahi kē? Ā, kāo, kei te, kei te whakarongo ahau, kua tuku tētahi reta ki ngā kura katoa ā, i tērā Paraire, te whakatakoto ngā rā mō ā rātou whiriwhiri kōrero, ā, te rā mō te tuku mai ki, ki te Tari Mātauranga, ērā āhuatanga katoa, kei te whakarongo ahau, kei te whakarongo taku Tari o te Mātauranga. Ko te matapae a nā kaiako Māori 70 ōrau nā kura reorua, kura kaupapa Māori hoki, ki Ōtautahi e raru ana i te rautaki nei. He aha tāu ki tēnā? O kāre whaka, kāre e whakaae ana ahau ki tērā, nō te mea, ka, ko te kōrero ki, ki ngā kura e rua, me whakakotahi rātou, rāua, Mehemea kāre rāua i te whakaae me tuku mai tō rātou whakaaro mō tērā, engari kāre i te, i te whakaiti te kura, ko ngā akonga e ako i runga i te reo me haere tonu ki te kura kaupapa, ā, hoi anō ko tāku ki a rātou, me whiriwhiri tātou tēnei kōrero. He kia, kua mutu ake nā pātai, tēnā koe. Kia ora.